Bremañ en un implijout gwarezoù penn-bronn. Er video-mañ e vo desket ganeoc'h penaos implijout gwarezoù penn-bronn. Ha gwarezoù penn-bronn a c'hall servijout evit ar mammoù o deus pennoù bronn n'int ket torgennek-kaer. Diaesoc'h e vez d'ar babigoù tapet d'ar vamm. Ha gwarezoù penn-bronn a c'hall ivez servijout pa vez gwan ar babig, pa skuizhañ o klask tapet ar bronn, pe pa ne vez rak ket aezet a-lez. Gallout a reont bezañ implijet ivez ma vez spinañ, met n'eo ket un diskoulm a hir dermen. Evit se e dav klask orin ar gudenn evit en pareañ da vat. Evit lakaat ar gwarez penn-bronn, tennit da gentañ ur bann ar bihan-laezh da lakaat e penn ar gwarez. C'hwezh al laezh a guzho hini ar plastik, evel-se en do c'hoant ar babig da dapout beg ar vran. Gouezit ar bord stok ouzh ar vran evit ma vefe aezetoc'h da begañ. Diwallit ma vefe peg ar vran mat e-kreiz. Ur babig o tennañ mat en deus hag eno digor bras, o kemer perzh brasañ rodenn ar vran, lodenn teñvalañ ar vran eo. Risk zo gant ar gwarez pennoù-bronn e zigreskfe ar produiezh. Setu e dav en implijout war verr dermen nemetken. Klaskit an abretañ ar gwellañ lakaat ar babig da vran hep ar gwarez. Da skouer e c'hellit en implijout nemet bep eil tro pe bep eil bronn. M'ho peus pennoù-bronn n'int orgenek-kaer e c'hellit implijout ar gwarezoù penn-bronn evit penn-kentañ ar bronnañ nemetken. Ur wech eo penn-bronn gwernoc'h ha ledekoc'h, klaskit ober hep ar gwarez evit deskiñ d'ar babig tapout ar vran gant netra warni.